wa minhum dan di antara mereka <coughs> may yushahiduhu fihi ada yang melihat al muqawwin dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala fihi padanya pada makhluknya pada al aqwan tersebut wa huwa dzarfun muttasaun dan ini adalah bagian yang sangat luas ini sisi pembahasan yang sangat dalam Ya Rabbi salli ala Muhammad السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يكره قولي رب يسر ولا تعسر رب تمن بخير Baik ahbab anapillah Bapak Ibu sekalian Begitu juga rekan santri di mana saja berada Kembali kita lanjutkan kajian Kitab Al-Hikam kita Sekarang kita sudah masuk pada Hikmah yang ke-14 Sebelum itu kita baca Al-Fatihah dulu Al-Hadihin niyah wa kulli niyatin Al-Fatihah Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Kamidin Iyaka Al-Abdu Iyaka Al-Istahin Baik Ahbab Anabillah Langsung saja Qala Al-Imam Ibnu Atta'illah As-Sakan Dari Rahimahullahu Ta'ala Al-Hikmatur Rabi'ata Asyarah uh, Hikmah yang ke-14 al Al kaunu kulluhu zulmatun ya wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi ya Kata beliau al kaunu ya segala yang ada kulluhu semuanya adalah zulmatun kegelapan wa inna ma anarahu dan sesungguhnya yang menyinarinya adalah zuhurul haqqi fihi tampaknya yang maha hak fihi padanya pada al kaun tersebut ya. Faman ro'al kawna walam yashhadhu fihi Au indahu Au qablahu Au ba'dahu Faqad a'wazahu wujudul anwar. ya. Siapa yang melihat Al-Qaun ya, Segala yang ada ini Walam yashhadhu fihi Tetapi dia tidak melihatnya Melihat yang maha hak Fihi padanya Au indahu atau di sisinya Au qablahu atau sebelumnya Au ba'dahu atau setelahnya faqada a'wazahu wujudul anwari maka sungguh dia telah kehilangan wujudul anwari ya wujudnya cahaya kebenaran itu cahaya yang maha hak itu wahujibat dan telah dihijab anhu darinya syumusul ma'arifi ya matahari ma'rifah bi sahabil asari dengan atau oleh awan al asari segala yang ada ya jadi ini Eh, hikmah yang sedikit agak panjang bahasanya ya yang intinya bahwa segala yang ada ini pada dasarnya adalah sesuatu yang gelap ya. sesuatu yang tidak ada nah sesungguhnya yang meneranginya atau yang mengadakannya itu adalah yang maha hak dalam hal ini adalah Allah subhanahu wa ta'ala nah ketika ada orang yang melihat apa yang ada ini realita ini tetapi dia tidak melihat ada unsur yang maha hak di situ entah itu sebelumnya ataukah sesudahnya ataukah di sisinya maka orang yang seperti ini itu adalah orang yang telah kehilangan dalam artian yang tidak bisa melihat cahaya Allah atau hakikat Allah Subhanahu wa taala pada apa yang sedang dia lihat dan dia telah dihijab dari ma'rifah Nah, dan yang menyebabkan dia terhijab dari ma'arifah itu apa? Ya adalah al itu sendiri. Nah kurang lebih seperti itu. Oke. Okay. Seperti apa syarahannya kita baca. Nah. Qala asy berkata al imam Asy-Syarqawi ya rahimahullah. Summa anhu. Kemudian masuklah radhiyallahu anhu ya Imam Ibnu Athaillah ya an syai'in berbicara tentang sesuatu minal ma'arifi yang berhubungan dengan ma'rifat ya lian muridu hatta yudrika dzalika dzaukan tujuannya beliau membahas ini agar supaya seorang murid itu seorang salik ilallah itu bersemangat ya hatta sampai dia menjangkau mendapatkan menemukan yang demikian itu artinya ma'rifah itu hakikat Allah Subhanahu wa taala itu dzaukan secara zauk. ya secara Uh, perasaan ya kurang lebih seperti itu secara pengenyaman bahasa kasarnya nah, fatakallama an wahdatil wujud di sini beliau berbicara tentang wahdatul wujud allati ufridat bitta'alifi yang mana kajian yang berhubungan dengan wahdatul wujud atau wahdatul wujud ini, itu ditunggalkan pembahasannya bitta'alifi dengan berbagai macam kitab jadi banyak para ulama yang punya andil dalam membahas wahdatul wujud ini ya, yang secara eksklusif dibahas dalam satu kitab dan itu banyak sekali. pokoklah nah, nah di sini beliau kemudian mengatakan begini. Al kaunu, ya, al kaun segala yang ada ini, ai artinya al mukawwanatu, artinya sesu, semua yang diadakan. Ai artinya lagi al mujudatu, ya, segala yang wujud ini bi asriha dengan seluruhnya dengan isi-isinya dan lain sebagainya kulluha pada dasarnya semuanya adalah zulmatun gelap ai maksudnya gelap di sini adalah adamum mahdun ya ketiadaan murni artinya murni tidak ada hampa la wujudalahu tidak ada wujud baginya fi nazari arbabi syuhud dalam pandangannya orang-orang yang berada pada makom syuhud orang-orang yang sudah berada di tahap ini mereka beranggapan dan inilah ke, Kesimpulannya apa dia bahawa alam ini, jagat raya ini atau bahasa maupunnya realita ini adalah sesuatu yang sebenarnya hampa, tidak ada. Wa inna ma'ana rohu dan sesungguhnya yang menyinarinya kata beliau ay au jadahu dalam artian au jadahu yang mengadakan al kaun ini adalah zuhurul haki zohirnya tampaknya yang maha hak ay Allah artinya Allah pihi padanya pada segala yang ada ini. Ya, jadi yang mengadakan segala yang ada ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, dia zuhur pada segala sesuatu itu sehingga sesuatu itu kemudian menjadi ada. Nah, ka zuhuri syamsi fil quwati dhati zujatnya sama dengan tampaknya munculnya matahari fil quwati pada suatu lubang dhati zujat yang memiliki kaca. Jadi diibaratkan dalam su dalam ruangan yang gelap kurang lebih seperti itu kemudian ada bolong, ya, ada lubang yang eh uh, ada kaca di situ dan matahari kemudian timbul masuk. Nah, seperti itulah kemudian segala sesuatu itu muncul, terlihat dari kegelapan tersebut karena adanya cahaya yang masuk dari balik lubang tersebut. Nah, Falaisahunaka illa wujudu wahidunati adalah Kunaka pada saat itu melainkan wujud yang satu. Jadi intinya ya hanya satu wujud saja pada pada saat itu pada saat kemudian matahari itu memasuki atau menembus satu dinding yang berlubang dan membuat apa yang dia sinari di dalam ruangan tersebut terlihat. Hakikatnya itu satu. Wahuwa wujudul haqi yaitu wujudnya yang maha haqq. Wabi zuhurihi fil asya dan dengan zuhirnya tampaknya yang maha ini fil asya pada segala sesuatu wujidat maka sesuatu itu pun kemudian ditemukan artinya kemudian sesuatu itu pun ada terlihat ala hasbi mata ketadihi toba iuha ya sesuai apa yang dituntut tabiatnya artinya sesuai dengan Eh, esensi atau tabiat sesuatu itu, ya, kalau dia misalnya batu, ya batu, kalau dia warna hitam, warna hitam, kalau dia manusia-manusia, kalau dia pohon-pohon, dan seterusnya, itu maksudnya mata <tuh> dihitobai, jadi ketika zuhurnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ada pada sesuatu tersebut, kemudian sesuatu itu menjadi tampak. Walai salah wujudum fidatiah, dan tiadalah bagi dia, bagi sesuatu tersebut, asya tersebut wujud. bizati pada zatnya zat sesuatu itu yang kita lihat yang kita rasa yang kita raba ini ya itu bukanlah wujud dirinya ya bukanlah wujud zatnya ya artinya bukan wujud hakikat itu apa yang kita lihat di sekeliling kita ini atau alkaun ini bahasa di sini ya wa iza kana dan apabila adanya seperti itu artinya kalau memang rumusnya seperti itu dan memang seperti itu faktanya menurut mereka dalam arti yang apa yang kita lihat ini bukanlah wujud hakikat maka paman ro al kauna siapa orang yang melihat al kauna segala yang ada ini aisyai amminhu artinya sesuatu dari apa yang ada ini wa lam bi tetapi dia tidak melihatnya melihat al haq allah bihi padanya pada yang dilihat ini au indahu ataukah di sisinya au qablahu ataukah sebelumnya au ba'dahu ataukah setelahnya faqad awazahu maka sungguh dia telah kehilangan ai dia telah keluputan wujudul anwari wujud cahaya al ilahiyah cahaya ketuhanan dia kehilangan tidak bisa merasakan tidak bisa melihat tidak bisa meyakini bahwa ada unsur Allah di situ Nah di sini dibahasakan dia kehilangan wujud cahaya ilahiyah allati yudraku biha musyahadatullahi yang dengannya dengan anwarul ilahiyah itu dapat dijangkau musyahadatullahi musyahadah atau menyaksikan Allah Subhanahu wa taala ala ayyi wajhin minal wujuhil madzkurati atas apa saja bentuk daripada beberapa bentuk yang sudah yang sudah disebutkan tadi di atas kata beliau orang yang melihat apa yang ada ini kemudian dia tidak temukan di sana unsur Allah Subhanahu wa taala baik pada apa yang dia lihat atau sebelumnya atau sesudahnya bla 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 dan seterusnya maka orang ini adalah orang yang kehilangan orang yang tidak bisa menjangkau unsur Allah cahaya ilahiah pada apa yang dia lihat yang bisa saja mengarahkan kita kepada kesimpulan musyahadatullah nah itu kata beliau nah Wahujibat anhu sumusul ma'arifi dan dihijab dari dia matahari ma'rifat ya. Dihijab dari dia matahari ma'rifat. Hai al ma'arifil latika sumus. Artinya ma'arifah yang dimaksud sumusul ma'arif di sini adalah ma'rifah al latika sumus yang mana diumpamakan seperti matahari. Jadi ma'rifah ma itu dibaratkan matahari ya karena ma'rifah ma itu adalah pengetahuan yang namanya matahari yang men menyinari segala sesuatu itu karena dia sehingga kita bisa kenal tahu segala sesuatu itu kan begitu bahasa eh, majasnya ya sehingga digunakanlah bahasa matahari di sini berhubungan dengan kata ma'rifah. Ma bisa habil asari ya, disebabkan oleh awan al-asari awan segala yang baru al asar ini ya bahasa lainnya adalah ya yang selain daripada Allah Subhanahu wa taala dalam al ini al kaun ai artinya bil asari oleh asar asar ya, wahia al aqwanu yang mana asar itu yang dimaksud adalah al aqwan ya segala yang ada ini allati kas sahabi yang mana dia merupakan atau diumpamakan seperti awan ya jadi yang menyebabkan unsur Allah itu tidak terlihat pada pada realita ini atau segala yang ada. Ini adalah segala yang ada itu sendiri. Artinya fokus kita lebih tertuju kepada kepada zahir segala sesuatu yang kita lihat. Kita tidak terfokus kepada apa dan bagaimana atau unsur apa yang kemudian menyebabkan segala sesuatu ini yang ada. Nah, itulah yang yang menyebabkan eh kita tidak bisa menembus ma'rifah di balik segala segala sesuatu yang kita lihat karena fokus kita pada sesuatu itu. Oleh karena itulah di sini beliau mengibaratkan dengan menggunakan bahasa bi asar disebabkan oleh awan eh, al akwan itu sendiri ya yang mana di diumpamakan seperti awan eh, jam usahabin, ya jadi sahabin bisuhabin jadi dibaca suhubin ya eh, jam'u sahabin bisuhubin oke okay eh bijamiin dengan uh, suatu yang menggabungkan anna kullam bahwasanya masing-masing darinya uh, daripada al kaun uh, dengan sahab ini adalah yahjubu mawara'ahu dia menghijab menutupi apa yang ada di belakangnya artinya di sini beliau komentari bahasa majas isti'aranya ya kenapa kita kenapa beliau di sini menggunakan bahasa awan ya karena Awan itu dia punya satu potensi menutupi apa yang ada di belakangnya. Jadi di balik awan itu kita tidak bisa lihat. Nah, uh, terkait dengan uh, eh, makna yang seperti ini sehingga digunakanlah bahasa awan di sini. Yang intinya yang dimaksud adalah di sini adalah alqaun itu karena alqaun itu segala yang ada itu itu menutupi apa yang ada di di baliknya dalam hal ini realita ini menutupi hakikat sesuatu di balik realita itu sendiri dalam arti ini adalah hakikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada unsur sama-sama menutupi akhirnya digunakanlah atau dipinjamlah kata 'awan' ini dalam menggambarkan kata al-qaun ini yang sama-sama punya potensi atau sama-sama punya entitas menutupi segala apa yang ada di balik di baliknya. Ini eh, yang dimaksud dengan bijami inna in kullahu yahjubu ma ini bahasa penjelasan terkait eh, penggunaan istilah awan untuk eh, makna al-kaun. Oke. Okay. Wa asyarul musannif bidzalika dan musannif di sini mengisyaratkan bidzalika dengan yang demikian itu tadi di atas ila ikhtilafi kepada perbedaan ahwali arbabil musyahadati ya ahwal ahwal keadaan-keadaan orang-orang yang berada pada maqam musyahadah fi pada musyahadah mereka jadi di bahasa beliau tadi di atas ini juga mengisyaratkan uh, bahawa orang-orang yang berada di makam musyahadah ini mereka juga ini berbeda-beda bentuk musyahadah mereka. Nah, paminhum di antara mereka mayyushahidul al-mukawwin mayyushahidul mukawwin, mukawwin qabla al-aqwan ada yang menyaksikan al-mukawwin mukawwin, mukawwin oh, yang mengadakan sebelum yang diadakan. Ada yang melihat bahasa langsungnya Allah di sini sebelum makhluknya kurang lebih seperti itu. Nah, fa idza waqa'a basaruhu 'ala syai'in. Nah, jika ya, mengarah pandangan dia 'ala syai'in terhadap sesuatu, ya, ke seperti hewan misalnya atau apa saja, yusyahidu qiyamal haqqi wa zuhurahu fihi. Maka dia akan menyaksikan akan melihat qiyamal haqqi berdirinya yang maha hak pada sesuatu itu pada hayat hewan tersebut wazuhurahu dan tampaknya yang maha pihi padanya pada hewan tersebut. Ya, jadi ketika dia melihat ya, hewan misalnya seperti itu, nah, nah pada saat dia lihat lihat hewan itu maka yang ada di benaknya adalah dia lihat ada unsur al-haq yang maha hak di, di hewan tersebut dan juga tampak dia di hewan tersebut wa annahu dan sesungguhnya dia al-muharriku, dialah yang menggerakkan wal musakkinu atau muskinu dan dia juga yang mendiamkan lahu bagi hewan tersebut qabla ayyakhthura sebelum terlintas di benaknya kaunuhu adanya sesuatu yang dia lihat itu adamian manusiakah au atau syahin ataukah hewan kambing tawilan tinggikah au au atau qasiran ataukah rendah ila ghairi dzalika nah, sampai dengan yang lainnya dalam hal ini ada di antara mereka ini Arbabul musyahada yang melihat yang maha mengadakan al-muqawwin di balik al-akwan dia melihat Allah di balik apa yang dia lihat dalam hal ini makhluknya seperti misalnya dia melihat hewan nah kurang lebih seperti itu ketika matanya tertuju pada hewan itu maka yang pertama kali muncul di benaknya adalah ada unsur Allah di situ dia yang menggerakkan dia yang mendiamkan nah barulah kemudian muncul ya di benaknya justifikasi penilaian yang dia lihat itu apakah itu hewankah apakah itu kambingkah apakah itu manusia dan lain sebagainya jadi uh, penilaian terhadap yang dia lihat itu itu berada pada urutan kedua urutan pertama adalah yang menggerakkan yang mendiamkan yang yang mengadakan bla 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 dan, dan lain sebagainya dalam hal ini adalah Allah Subhanahu wa taala atau bahasa di sini disebut dengan al-mukawil itu dulu yang muncul di benaknya. Nah, itu ada tingkatan orang-orang uh, berada di makam musyahadah yang seperti itu cara mereka ya melihat segala sesuatu. Wa minhum dan di antara mereka <coughs> mayyasyhiduhu fihi. Ada yang melihat al-muqawwin dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala pihi padanya pada makhluknya, pada al akwan tersebut. Wa huwa zarfumunta'aun dan ini adalah bagian yang sangat luas. Ini sisi pembahasan yang sangat dalam itu kata beliau. Jadi ketika dia lihat realita ini, dia lihat fakta yang ada di sekelilingnya ini, dia lihat materi yang ada di sekeliling dia, di sekeliling dia ini, maka dia lihat yang maha hak di situ. Tidak seperti yang tadi, dia lihat dulu yang maha hak, barulah kemudian materi yang, yang dia lihat itu. Tapi ini dia langsung lihat yang maha hak di situ. Wahada takribulil afham. Nah ini bahasa bahasa ini bahasa yang mendekatkan kepada pemahaman saja. Artinya bahawa dia lihat yang maha hak di situ atau al-mukawin di situ. Ini adalah bahasa yang digunakan oleh orang-orang uh, Arbabu Musyahadah ini untuk memudahkan pemahaman saja. Se ya. Selebihnya bagaimana melihat yang maha hak di situ. Bagaimana melihat yang maha hak di, pada sesuatu itu. Oh, itu pembahasan yang sangat jauh nah wa illa jika tidak artinya jika kita tidak berbicara terkait dengan eh, ini merupakan bahasa yang mendekatkan kepada pemahaman kita mau berbicara tentang masalah hakikatnya fahad amrul la yudraku maka ini kata beliau adalah perkara yang tidak bisa dijangkau illa bidauqi kecuali dengan zauq dengan perasaannya kurang lebih seperti itu wa makana kadzalika dan apa yang adanya seperti itu artinya yang hanya bisa dijangkau oleh perasaan atau zauq taksur anhul ibaratu maka ibarat-ibarat itu tidak akan mampu untuk menggambarkannya taksur kasitaksir taksir ya ringkas ya tidak jelas tidak mengena ibarat-ibarat tersebut dalam menggambarkan apa yang sedang dialami oleh dok tersebut oleh karena itu maka pembahasan ini adalah pembahasan mutasa kata beliau karena apapun ibarat apapun bahasa yang kita gunakan dalam menggambarkan dok kita ketika melihat sesuatu dan pada saat itu juga kita melihat Allah di sesuatu itu maka itu adalah pembahasan yang yang apa namanya yang susah dibahasakan lah quran lebih seperti itu makanya kajian-kajian yang berhubungan dengan ilmu hakikat ini biasa digambarkan dengan kajian az ya dalam hal ini tidak bisa ibarat itu menggambarkan apa yang ada pada zauq itu oleh karena itu kesimpulan tentang hakikat tidak akan pernah terjadi kenapa karena dia adalah bahasa bahasan zauq Ya, saya rasa seperti itu saja dulu apa yang bisa kita sampaikan pada pertemuan yang uh, kali ini. Hadza billahi taufik, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya رب صل عليه وسلم